Compré por 500 pesos argentinos este Motorola Nextel y en este video vamos a desarmarlo por completo para ver por qué no funciona. En el video pasado le dimos una limpieza porque estaba lleno de mugre y tierra. También venía este chip, pero no debe funcionar. Lo primero es conectarlo a la fuente de alimentación para ver qué sucede por dentro. Este diagnóstico es fundamental para cualquier celular antes de desarmarlo. Si tiene un consumo en la fuente, puede ser una fuga de corriente por dentro. Y ahora sí, vamos a desarmarlo. Estos celulares viejitos estaban tirados y estoy seguro que tiene humedad por dentro. Elegimos bien el destornillador y sacamos cada tornillo. Cuando la humedad llega al componente, lo que hace es unir el lado positivo con el lado negativo. ¿Y cómo lo hace? Se genera una capa blanca por alrededor, haciéndose un puente entre sí. Es un mini resumen básico. Y ahora vamos al microscopio. ¿Será humedad o tiene otro problema? Vamos a tirar alcohol isopropílico. Con la pinza vamos a tratar de humedecer todo. Miren toda la mugre que tenía. Ahora vamos con el cepillo. Vamos a conectarlo a la fuente a ver qué sucede. Podemos ver que tiene un consumo altísimo. Esto debe ser un problema más interno, que lo vamos a solucionar en la parte 3. Pero antes, ¿querés llevarte este certificado oficial de técnico de reparación de celulares con tu nombre? Ingresa a nuestros cursos de nuestra página web como único pago y acceso ilimitado a las 24 horas al curso. De básico hasta avanzado, con todo lo que tenés que saber para tener tu propio